Hi guys! Maupay nga hapon, adi ako ha amon luyong balay. Ito, ako man in isisilhigan ko. Ngan guys, nagkita ako han kapayas. Adto. Diri maaram an akon pamilya na may-ada ngay-an kapayas da kay nagsarado na an akon bungto. Ako la ito magtitinultol pagkuha ito nga kapayas kadadamo, oh. Damong bunga. Nag-alad hiya. Di hiya maaram nga may-ada ngay-an tumurok na kapayas dida ha iya luyo. Gin-alaran niya, nag-alad hiya han maupay nga pwesto. An mao to pwesto iya ginbayaan. Adi ha akon parte. Ako an makakaon. Diri hiya. Adi, oh. Yana maninilhig ako han kumusog an uran kagab-i. Ngan, nagdagusong an mga dahon na laya. Paabot nga natuna, ginkalkal han mga manok. Akon ini silhigan. Magamit akon kahoy. Pira ka adlaw, mga after 2, ay, no, no, 5 to 8 days, makakaon na ako, pati an akon mga alaga nga mga bata. Hito nga kapayas kay kadadamong bunga. 15 ka buok. Makapakaon ako mga bata nga para kanha balay. Ano, akon ini susukaron ini pagkuan han amon basura. Karon ini. Di ba mga, oh. Oh, ginkalkal han mga ido. Aw, ido, ano, ano? Kuan. Uy, kuri man ini, kinahanglan ko ini. Adi, oh. Ay, kapayas, di pa waray bunga, oh. Kuan. Amin na, kuan, hindi ni basta sige uran. Agoy, damo tabo. Intawon, oh, kaluoy namon, kuan. Adi, bike kan akon umangkon ito, nagkalat lagi akon ini ipapa-repair. Makakuan akon kwarta. Thank you, guys.